Yook chi ninq'ehimank sa' li kutan domingo b'eleeb' xka'k'aal xb'e li po octubre re li chihab' a'in. B'ar yook chi ninq'ehimank li Santil Miix a'an? Li Santil Miix yook chi ninq'ehimank sa' li Parroquia Nuestra Señora de la Preciosa Sangre, Cuarta Avenida, Sexta Calle, esquina Santa Rosita, Zona 16, Guatemala. Sa' jarub' honal yook chi tiklaak li loq'laj b'ichank? Li b'ichank yook chi tiklaak sa' 10 honal rik'in lajeeb' xka'k'aal k'asal re li wa'leb'. Ut li Santil Miix sa' jarub' honal yook chi tiklaak? Li Santil Miix yook chi tiklaak sa' 1 honal re li ewu, ninq'emb'ilaq xb'aan li Padre Felipe Jaas. K'a'ru li página yook chi numsink re li loq'laj Santil Miix? Yook chi numsinkil resil sa' li página Ojchi' Católica sede Guatemala. Neke'xroyb'eni chi sa sa' xch'ool li Padre Felipe, Junta Directiva Comisión re li Procesión Comisión re laj B'ichanel ut aj Wajb'anel. Naqab'antioxi ut loq' leek'ulajik.